Natatakot si Chris sa akin eh. Ito yung iba bagong student ko. Progresibo talaga to. Agresibo. Kung siya nang tumitim pa sa takbo eh. Hindi na yung joton. Oo. Okay lang. Yan lang talaga. Basta sa akin lang. Okay lang naman. Basta sa akin lang. Okay. Let's go guys! First schooling of driving. Yeah. Ma'am Che, go. Kaya mo yan. Sarap. Dali lang. Ang dali lang. Grabe. Bakit mo? Ano, 40 agad. Slide. Where to stop? What's the front and back? Okay. Slowly. Don't stop. Malayo pa ako dun sa crossing. Ito lang. Pwede lang din doon. Pero kailangan talaga hindi aapak sa pedestrian din. Pag nakastop ka. Okay, go. Okay. Let's go. Dumaan na yun sila. Kami na naman ang papalit. Okay. Yun sa dito lang. Sa highway pa tayo, ha? Tapos, hanapin dito sa Pagmas. Okay na po kami. Sabay mo sa may malaking sasakyan na nangangatapan. O kaya may kasalubong na malaking sasakyan. Kaya masama rin sa mga. Makamatsa na sa Inday. Kailangan, importante, nandito pa rin tayo sa tinadaanan natin. Basta relax lang. Okay lang, okay lang. Natatakot si Chris sa akin eh. Ito yung iba bagong bagong student ko. Progresibo talaga to. Agresibo. Siya na nagtitim-tim, siya na tumitim pa sa takbo eh. Hindi na yung joton. Oo. Okay lang. Yan lang talaga. Basta sa akin lang. Okay lang naman. Break muna. Break na. Magpa-left na tayo.
Sige, bante pa konti. Bante pa. Bante pa. Oh. Stop mo muna kasi yung sasakyan. Okay, go, go, go. Okay na, dahan lang, dahan lang. Dahan, oh. Balik agad, balik. Balik mo Novela. Balik na. Ayan. Dahan lang, okay. Naku, may magsasakyan dun. Oh. Sige na, sige na. Tara. Oh, pinapawisan na singit ko. Sige. Ganon. Masay na yan, oh. Ganon. Ganon, konti. Nakabitaw na ako sa ano. Okay. Sige. So, oh. Hinahawakan mo din. Sige. Kaya nun, kakatuloy ko na ako. Paano to? Straight lang. Straight lang. Straight lang. Straight. Straight lang. Sila na bahala dyan. Sige. Sige. Dahan-dahan. Break, break, konti, break. Wag. Sige, go. Sige, go. Balik. Okay. Okay. Oh, sus. Okay. Okay, may Gotcha. 25% na po. Okay. Then, oops. Break. Ganon. Ganon. Oh, sige pa. Sige. Accelerator. Oops. Okay. Up, stop. Balik sa park. Park. Sige, park. Okay. Tapos yun eh. Okay na. Wag na. Okay na yan. Okay. Dumating na kami. Pawis na pawis ako. Pati singit ko. Pawis na pawis. Yes, thank you Sir Chris. Okay. Pwede na. Pwede na. Basta minimize na. Minimize tapos pinapatodahan. This is my first driving lesson.